Bonswar, byenveni pour lot progranm News Extra. Parey nou'n vwar, nouvel ozordi dominen par diskour bidze ki Minis Finans, Naadir Hassan in fer dan Lasanble Nasyonal bomaten. E zisteman, apre ki in prezant son diskour bidze dan Lasanble Nasyonal, in donn en interview avek medya pour eksplik en pti pe plis lo bann lanons ki in fer dan sa bidze. E sa i pour nou size News Extra ozordi. Ou ti dir ki dan progranm IMF, se lagreman ki zot in gannyen, se ki gouvernman pa pou donn okenn larzan Air Seychelles, se ladan bidze, mon'n tann ou nonm 160 e kek milyon ki gouvernman pou donn Air Seychelles pour li pey son det avek Etihad. Petet elabor en pti pe lo la. OK, mersi pour sa kestyon. Non, pour avoid konfizyon, gouvernman pa pe donn sa larzan Air Seychelles. Si ou mazinen, ti annan det Air Seychelles, ti annan de konponan. Son premye konponan, se en det ki Air Seychelles ti owe Etihad, 71 milyon dolar. Apre, ti annan en lot konponan det, sa ki ti drwa bann bondholders. OK, sa i de det. Me gouvernman, avek lagreman ki ti fer avek Etihad, ti ganny en discount lo sa 71 milyon dolar, e ler Etihad ti transfer son share at 1 roupi back to gouvernman, e ti donn en discount lo sa det 71 milyon dolar, ki li gouvernman ti prezan bezwen pey 13.5, 11.5 milyon dolar. So sa amount ki'n ganny mete dan bidze, i pour pey Etihad sa. So sa larzan pa pe ale pour Air Seychelles. I sa komitman ki gouvernman ti'n fer avek Etihad, ler ti ganny sa discount, i transfer shares Air Seychelles back to government, e sa i en peyman det ki gouvernman pe fer as per son lagreman. So sa larzan pa pe ale pour Air Seychelles li menm. Ou'n mansyonnen pour dir napa logmantasyon dan saler ni allowance, ou pe dir Seselwa pran pasyans. Me selman politisyen, zot pa'n pran pasyans, zot in pran sa ki pour zot, zot in pran zot allowances, zot larzan palto, dantis, etcetera. Petet ki mesaz ki ou pe anvoye la, lo lapar gouvernman avek lepep Seselwa, ler ou'n dir sa bomaten, me selman zot in fer lekontrer. E lo sanmenm sa size la, ou'n mansyonnen pour dir pou annan nouvo revizyon dan striktir saler 2023, lafen 2023. Sa i zis en an avan eleksyon. Eski sa i pa zis en pas dimyel lo bor ver avan eleksyon? Mersi. OK, Clive, mon krwar sa issue saler i en keksoz ki toultan ganny fer politik lo la. E parey zot konnen, mon pa en politisyen, mon en teknokrat ki'n ganny apwente. Konnen ler ti annan bann zafer allowance, ti annan kantite politik ki'n ganny fer avek. E i annan kantite persepsyon ki'n ganny kree osi lo la. Annefe, tou sa bann keksoz ti la, napa nanryen ki'n sanze. OK? So, ki nou pe dir, se ki bidze pa permet. Nou dan bidze defisit la nou, OK? Pour donn logmantasyon. Me mazinen, at no point, gouvernman in koup saler. OK? E ler nou ti get nou, kot nou ti ete Zanvye, kot nou ti dan rouz, kot bokou ti pe dir kontinyen lockdown pei, nou ti pou bezwen koup saler pour fer sa. E the simple fact ki gouvernman i kapab sorti kot i ete, and this is the story ozordi, se ki kot nou'n sorti, kot nou'n arive, e napa en travayer ki son saler in ganny koupe, sa i en achievement lo li menm. E ki nou pe dir se, nou konnen bidze defisit, me in redwir significantly. Now, nou pe forecast, si nou kontinyen lo sa menm trazektwar, pour dir ki by 2023, 2024, nou antisipe al dan bidze ki annan sirplis, e sa i a donn nou lespas fiskal pour nou adres sa issue saler. Sa ki nou pe dir. Eski ou pa war li neseser konman en politisyen pour fer sakrifis parey tou Seselwa ordiner deor la ki pe travay, ki pe eskente, ki pe rente pour li ganny son saler lafen di mwan? Ou konnen, Clive, ozordi mon ti dan press conference is about the budget. Fodre nou arete fer sa bann komanter, minis, pa minis. Annou focus lo sa ki bidze ozordi. Sa bidze i annan zistwar ladan ozordi. Annou dir ek Seselwa, what is the story dan sa budget? E ki son zistwar, Clive? Son zistwar se, nou ti pran en lekonomi ki ti'n bankrupt. OK? E dan bidze 2021, mon ti dir ki nou bezwen stabiliz lekonomi. E nou'n fer li. Nou ti bezwen rekipere. Nou pe fer li. Annou dir sa zistwar. Annou arete ek sa bann konversasyon ki pase dan Lasanble. Politik i ganny fer dan Lasanble. Ou pa mazin zot konman politisyen, me selman pa'n reponn kestyon akoz ou bezwen esper lafen 2023 pour fer revizyon dan saler. Mon'n eksplike akoz nou bezwen bouz lo en bidze sirplis. E si ou get forecast ki'n ganny prepare, si ou al lir dokiman IMF ki en public document, i montre pour dir ki 2023, 2024, ki bidze i mont lo en sirplis. OK? E sa, parey mon'n eksplike, sa ki pou allow nou sa lespas fiskal pour nou donn ogmantasyon saler. OK? Me mon pa le sa press conference i vin zis zafer saler. Akoz bidze i annan kantite keksoz ladan. Sa ki ou'n mansyonnen, Clive, se ou'n dir ki sa nouvo salary structure i pe ganny propoze a lafen 2023. Me selman dan bidze ki'n dir se nou pe travay lo la 2022 e i pou konmans 2023, i pa lafen. So, dan propozisyon se pou konmanse an 2023, me selman travay pou ganny fer 2022. Ler mon'n fer en konparezon avek, apre ki mon'n war Appropriation Act sa lannen, mon'n fer konparezon avek sa enn lannen pase, i annan en gran rediksyon, allocation of funds pour Ministry of Lands and Housing. Petet akoz sa, akoz ou konnen Sesel i annan bokou dimoun dan bann sitiasyon sosyal ki relye avek lack of housing, e nou war sa gran minister in ganny sa pti sonm. Letan ou regard li kekfwa, si ou pran sekter later ek lakaz an antye, ou pou vwar i annan significant ogmantasyon. Me selman letan nou regard zis sa minister, akoz parey dan propozisyon ki Minis in anonse dan bidze e parey lalwa ki'n ganny aprouve par Lasanble, i annan en nouvo lazans ki pou striktir sa bann lenfrastriktir gouvernman. Avan sa lazans i ti en departman dan sa minister. So la, tou sa bann proze kapital avek son bann travayer in ganny mete dan sa lazans. So kekfwa letan ou regard dan sa sekter, ou bezwen pran toulede sa minister avek sa nouvo lazans pour lenfrastriktir, si ou met li ansanm, ou pou vwar definitivman i annan significant ogmantasyon. Me si ou regard zis sa minister, definitivman ou pou vwar ki i annan en rediksyon, me selman akoz sa departman ki'n bouze. Minis, mon tann ou dan ou diskour ou'n anonse ki GICC pou antre an partenarya avek gouvernman pour fer serten proze kapital. Kote i antre, par gouvernman i sipoze met tender pour bann lakonpannyen ki enterese pour fer bann proze kapital? Petet akoz sa? Sa i en public-private partnership, en. Kanmenm GICC is owned endirekteman par gouvernman. Se ki nou bezwen gete ki resours nou annan, OK? Ozordi, gouvernman napa resours bidzeter pour li pran det adisyonnel ouswa spend direkteman dan bidze, OK? So nou bezwen rod bann lezot fason ki nou achieve menm lobzektif, me dan en fason pli, ki financially pa enpakte lo nou bidze lo short term. So sa i bann, e nou pe osi envit, parey mon'n anonse, bann lezot labank ki enterese, bann lezot envestiser ki enterese pour met bann menm scheme. Akoz, parey mon'n anonse, ozordi i annan en gran demann pour lakaz. OK? E gouvernman li menm pa pou kapab build tou sa lakaz. OK? I napa sa resours. So, gouvernman in dir, li pe focus more lo bann low cost housing pour bann dimoun ki pa kapab afford 100%, li focus lo la. Me sa bann scheme koumsa, li i self-financing. So, ki mannyer nou fer li abordab, e mon krwar la osi i annan en zoli zistwar ki ou en graduate, ou kapab ganny en loan at 5.5% lentere over 30 years, ki fer li vin abordab pour ou, e ou self-finance ou lekor pour sa. Ou pa bezwen vin lo bidze gouvernman. OK? So, labank i donn finansman, sa lapartman i ganny fer, e ou kapab ganny akse ki si ou ti pou esper gouvernman fer. OK? So, gouvernman li prezan i focus lo ki bor i annan en demann lo kote bann dimoun ki pa pe kapab afford pour self-finance, e bann ki self-finance, i met sa loportinite devan li pour li kapab fer sa. Ou'n fer serten lanons lo kote tax pour biznes, petet dan ki fason ki sa bann lanons i ede pour ease of doing business dan Sesel, espesyalman si ou anvi petet biznes i flourish, lekonomi i agrandi, ou konnen sekter prive ki fer krwasans ekonomi, me selman si ou pe tir plis avek zot, ki mannyer, ou kapab donn en leksplikasyon la? Clive, anefe, to tax in desann pour biznes, sa ki'n anonse bomaten. Sa vedir ki i vedir i reste plis larzan ek zot, pour zot reinvest, kree larises, kree plis louvraz, e eventually, ou pey plis tax, ou biznes i agrandi. So, tax in desann. Now, the second issue ki ou'n mansyonnen se ease of doing business. E sa osi mon'n fer de trwa lanons ki mannyer nou fer li pli fasil pour fer biznes. E mon lobzervasyon dan sa en an ki'n pase, se enn, se ki bann lazans, konnen ler ou apply pour fer en biznes, sa ou tann bokou dimoun ki konplent ou la. Kot public health in pran tro bokou letan, kot licensing in pran tro bokou letan, kot planning. Me mon'n anonse pour dir nou bezwen met bann KPIs, pour dir be en laplikasyon vin kot ou, ou annan sa dele letan pour ou donnen, e si ou pa donnen, i fit in avek nou sistenm RBM, ou bezwen eksplike, ou pa'n meet ou lobzektif. Me lot keksoz se, i plis mindset sa. So, let's say ou pou al kot lanvironnman, ou proze i dir ou, be ou'n propoz sa, ozordi pou dir ou non. OK? Me ki mannyer nou, dan sa rol fasilitater, nou dir, be non, ou pa kapab fer li koumsa, me kekfwa mon kapab advise ou si ou fer li koumsa, then ou a ganny ou approval. So, i en sanzman mindset pour dir, be annou be more business friendly, kot dimoun pe propoz something, e li kekfwa i pa konnen, ou dir li, be non, ou pa kapab fer koumsa, be ou kapab fer koumsa. So, tousala, e SIB osi, li, in met bann sistenm, i pe met bann sistenm nimerik an plas ki i fer li pli fasil pour manage bann aplikasyon ler i vini. E toultan SIB in sipoze sa one stop shop. Me mon krwar nou bezwen turn sa concept one stop shop into en realite, pour dir ou'n submit la, e SIB li kapab check laba, check laba, fer sir tousala pe donn zot feedback on time, ki within a short period of time, you're ready to go avek ou biznes. Ti klarifikasyon lo keksoz ki ou'n dir la, 15% lo profi ziska 1 milyon, 25% lo profi par lao 1 milyon. Petet ki mannyer sa in redwir an term tax pour biznes, ouswa si in ogmante akoz ou'n dir in desann, petet? Non, in desann akoz in desann 25 to 15 e 30 to 25. Ti annan letan ki bann dimoun ki travay dan finans, dan bann lorganizasyon, minister, ti tonm direkteman anba Minister Finans, e la mon'n tann ou anonse ki zot pe retourn avek zot bann minister, lazans, lorganizasyon. Petet elabor en pti pe rezondet par deryer sa. Rezondet i senp. Ki mon anvi anmennen se en sense of responsibility e accountability sorti kot tou minister. E ou konnen, ler mon get bann travayer kot Minister Finans pe travay, zot strese akoz zot annan telman responsabilite. Zot annan responsabilite Minister Finans. Zot annan responsabilite tou sa lezot minister, e i bokou lo zot. So, tou dimoun i annan responsabilite pour fer sir ki zesyon finans gouvernman i mars byen. Se senpleman ki nou pe dir, se ki nou donn zot sa responsabilite. E tou lorganizasyon i annan li sa ki apel en accounting officer, ki responsab pour sa lorganizasyon. So, li bezwen pran son responsabilite. Me at the same time, Minister Finans li, i pou still annan en apersi, en overview lo fonksyonnman sa bann accountants. E nou pou annan still en reporting line through en striktir, kot si i annan keksoz ki mal, zot kapab raport ek nou. Si i annan gidans ki zot bezwen, zot still raport ek nou. E menm zot formasyon, nou pou responsab pour fer sir ki zot ganny sa right formation pour delivre dan sa rol. Me nou pa kapab kontinyen kot Minister Finans pou bezwen babysit bann lezot landrwa. Bann accounting officer i bezwen pran zot responsabilite, e avek responsabilite i vin sa accountability ki nou le mete. E si zot pa'n fer keksoz dapre mannyer i sipoze, i bezwen annan son sanksyon. E kot public, la kot Finans pou travay lo enhancing the Public Finance Management Act, pour fer sir i annan sanksyon. E sa i prensip, e nou anvi anmenn sa prensip ki tou dimoun i pran son responsabilite. Kestyon related to laz pansyon. Annan bokou dimoun osi ki nou pe reach out avek, bann ki petet ti pou kapab ganny zot pansyon, e la sa in ganny anvoye. Eski, mon krwar ou'n fer en komanter ki pa across the board, ben 65 an, be selman ou kapab pran li avan 65 an, selman en pri redwir. Kwa, komanter en pe plis lo la? Look, sa sityasyon pansyon i pa en size fasil, akoz i afekte dimoun, en. Me nou bezwen get li obzektivman. E depi 2018, actuary i sa bann dimoun ki vini gete lo soutenabilite ou fon pansyon. 2018 i dir ek gouvernman, ou bezwen fer serten mezir, e si ou pa fer, ou fon pansyon pou kolaps dapre analisis ki nou fer. OK? Me napa okenn aksyon ki'n ganny fer depi 2018 ziska la. E pli ou pa pran aksyon, pli sitiasyon i vin pli sever. So, la kot nou ete. E ozordi, mazorite nou la anndan, nou pa pou ganny en pansyon si nou kontinyen parey i ete. Sa i en fact, i en fe. Pansyon pou kolaps, nou pa pou ganny en pansyon. So, nou pou bezwen osi realize, eski, ki nou fer? Nou kontinyen pa fer nanryen? Eski pa fer nanryen i en opsyon? Mon panse nou tou nou le ganny en pansyon ler nou retire. So, sa i en keksoz difisil. I pa fasil pour en gouvernman vini dir i pe allow laz pansyon pour monte. Me i neseser akoz nou pa kapab les nou fon pansyon kolaps. Me ki nou osi mazinen pour dir, i annan pa tou dimoun ki kapab ariv 65 an. Se menm sa ki nou met sa proposal pour dir, be, ou kapab retire 60, 61, 62. Me it's on a reduced basis ki allow at the same time ki fon pansyon i reste soutenab. So, si ou le retire 60, ou retire avek en pansyon en pe redwir. Si ou 62, i mont en pti gin i ale koumsa. Si ou le full pansyon, ou retire 65. Sa i pou kadre plizyer dimoun. Me ki nou'n demann fon pansyon osi, pour li fer en kantite konsiltasyon e ledikasyon pour eksplik son sitiasyon. I enportan pour dimoun war pour dir ki sitiasyon fon pansyon. E ki i mean si nou pa fer nanryen. E ki bann proposal ki zot pe vin avek. E Kabinet in fer kler avek fon pansyon, al deor, fer sa intensive kominikasyon pour eksplik dimoun ki pe arive avek nou fon pansyon. Eski zot pe ankouraz petet pansyon prive, bann lorganizasyon ki, parey Lasanble Nasyonal, parey SBC, kekfwa i organiz pansyon pour son bann travayer osi tou, eski zot pe petet al dan sa direksyon pour zot ankouraze sa? Absoliman. E anefe, i annan bann mezir ki ti'n pran pli boner sa lannen, ki fer li pli, i incentivize ou pour kontribye dan private pension. Akoz avan, private pension, ou ti ganny penalize tax wise. Ok? So, nou'n pran serten desizyon ki fer li vin financially pli attractive pour al dan private pension. Me osi, i annan voluntary contribution fon pansyon osi. Ou konnen, en lot keksoz ki enportan note ler nou koz pansyon, se pansyon, se nou tou ki travay, i pey en pansyon, i kontribye. Me plis ou annan dimoun ki dan kad formel ki pey en pansyon, fon pansyon i ganny plis income e i ed son soutenabilite. Me ler ou annan dimoun ki pa travay dan sekter formel, i pa pey pansyon. E tousala, pli nou ganny plis dimoun to move from informal to formal sector, sa osi i ava ed fon pansyon. E sa osi i bi gouvernman. Nou rapel lanons Prezidan, se ki par egzanp ACCS pou fermen si i pa prezant okenn rezilta by Desanm. Mon krwar i reste zis de trwa zour, de trwa semenn, pa li menm, ki Desanm, e ACCS pa ankor prezant nanryen li avek lepep Seselwa, travay ki in fer, ouswa konviksyon ki in annan devan lakour. E zot in bidze, mon krwar, 18 milyon roupi pour sa antite. Ki arive la, at this point, si i pa prezant nanryen, Desanm Prezidan i deside i fermen, bidze kwa, i pou sorti dan sa defisit, ki pou annan? Ok. Mon krwar i enportan pour konpran konteks sa statement. Sa statement basically pe dir ki Biro Antikoripsyon i bezwen delivre. So it was a way of donn en mesaz kot Biro Antikoripsyon pour dir li, ou bezwen delivre akoz Seselwa i ekspekte. E i annan bann case ki'n konmans ganny met ankour, i annan bann lezot case ki pe vin ankour. So sa i, si zot fer zot resers, zot a war bann case ki pe ganny met ankour. E pour mwan, mon toultan osi donn menm sa, se ki nou'n ogmant resours ki nou donn Biro Antikoripsyon, e nou konnen in annan bokou koripsyon dan lepase, e i pou bezwen delivre. E nou, nou pe donn li resours pour li delivre, so pou napa leskiz pour pa delivre. Non, parey mon pe dir ou, i annan bann, mon pa oversee Antikoripsyon akoz pou annan conflict of interest there, akoz Biro Antikoripsyon, annefe, i sipoze pe oversee osi ki bann minister pe fer. So, mon pa kapab enterfer dan louvraz Biro Antikoripsyon, sa nou bezwen fer kler. Me mon mesaz se, mon lekspektasyon e lekspektasyon Prezidan ler i ti fer sa statement, se ki nou gouvernman, nou donn resours, nou pa kapab enterfer dan louvraz antikoripsyon nou. Me lekspektasyon ki zot bezwen delivre. Minis, dan ou diskour bidze, ou'n lans lapel pour annan plis stabilite politik. Petet ki ou pe dir par sa? Ok, look, i senp. En touris pa pou vin Sesel si i annan enstabilite. En envestiser pa pou vin Sesel si napa enstabilite. Napa stabilite. So, si nou annan enstabilite dan pei, lekel ki pou ganny afekte? Se mwan ek ou. Akoz lekonomi, nou tou nou ganny afekte. So, dan nenport lekonomi, enn bann fakter pli kritik, se stabilite. Akoz sa i donn konfidans pour dir i ok pour nou envestir Sesel, i annan sa stabilite. I ok pour en viziter vin Sesel, akoz i annan stabilite, napa vyolans, napa lot. So, sa statement i senp. Eski ou pe dir ki i napa stabilite politik an se moman, ouswa i annan? Non, nou annan stabilite, me selman ou konmans war pour dir i annan serten ki pe sey pouse pour dir ki napa, ki annan enstabilite. Me selman dan demokrasi normal, i normal pour annan de group ki opoze, i annan protestasyon. Moris, en pei ki depan bokou lo touris, zot annan protestasyon, i normal ki annan sa, non? Wi, kekfwa, Clive, ler mon pe dir enstabilite, i pa zis, mon pa pe koz zis demonstrasyon. The right to free speech, the right pour demonstrasyon, i annan dimoun dan Sesel ozordi, enkli Prezidan, ki'n lager pour ganny sa bann drwa. I pa sa ki mon pe koz la. Mon pe koze pour dir ki, dan son totalite, enstabilite i vin dan diferan fason. Ok? Si i annan vol, i annan vyolans, demonstrasyon pa ganny fer dan lape. Ok? I sa bann keksoz mon pe koz la, mwan. Me selman lo kote vol, vyolans, i pa neseserman politik ki fer vol, vyolans, me plito sitiasyon drog dan pei. Mon pa war okenn bout ladan, petet pli tar, ler zot pou fer zot bann deliberasyon detaye lo kote, par egzanp, reabilitasyon, kote Bon Espoir, tousala. Petet pa neseserman en keksoz ki mon'n capture dan sa 1 er tan edmi ki'n koze. I annan bann proze pour lo kote reabilitasyon. E sa, ler bidze i ganny debat en pe plis, akoz i annan bann, parey bann sant ki pe ganny fer, i annan bann progranm ki pe ganny fer. So, sa ler the relevant ministry i vini, zot a ganny sa bann detay. Wi. Dan, ou'n also touch again, distribution avek retail sector e bann nouvo mezir and so on. Petet koz en pti pe lo la, is it with the primary objective of collecting more revenue pour gouvernman, oubyen pour adres pri lavi? Nou tou nou'n tande pour dir i annan serten bann retailers ki avoid, ki evade taxes, e zot kontan ki bann tranzaksyon i fer an cash, ouswa kalkilasyon i fer lo calculator. E sa bann mezir i la pour anpes sa arive, ki ou annan en cash register, ou annan opsyon pour peye kart. E osi sa issue of cash register, i sa dezyenm faz ki mon'n anonse pour dir nou pe rod finansman, ki ou kapab konekte ou cash register avek SRC direkteman. So sa i pou allow SRC pour monitor bann tranzaksyon e war kot i annan tax pe ganny evaded. So sa i en progranm pour anpes tax evasion. Ler ou pe koz tir presyon lo sistenm lasante, kot pe demann dimoun pour manz pli byen, me selman nou konnen pour dir bann manze ki an bonn sante i kout bokou pli ser ki en bwat konserve, mon pa pou nonm non prodwi. Ki mannyer ou ekspekte Kreol, Seselwa fer sa, si prodwi an bonn sante, par egzanp, fri, legim, i kontinyen pli ser ki en bwat ton ki li in ariv en ler, nou war 25 roupi, selman la 15, 10 roupi, petet lo la. Wi, sa i en issue multidimensional sa, en. Napa en larepons ki mon pou donn ou ki pou vreman reponn sa kestyon dan son totalite. Me i annan son laspe ledikasyon ki nou bezwen fer. Me osi, se, mon'n koze lo prodiksyon domestik, en, bann incentives ki gouvernman pe mete pour siport prodiksyon manze lokal, nou pwason, prodwi plis nou lavyann nou menm, nou fri lokal ek legim lokal. So tousala i bezwen marye ansanm ki nou donn nou popilasyon plis opsyon. Ok? Sa issue of, ou konnen, junk food i toultan pli bon marse ki healthy food. Dan lemonn antye i koumsa. Me nou, nou bezwen annan sa ledikasyon pour dir, be wi, pli bon marse la, me dan long term, pour nou menm as en endividi, i vin pli ser, akoz i enpakte nou lasante. So, sa mon dir dan son bout ledikasyon, me dan son bout kot nou, nou bezwen met bann mezir an plas through increasing agricultural food production Sesel ki pli healthy. Dan ou Bidze menm, ou mansyonnen pour dir zot pe travay lo bann term mwayen term, bann plan mwayen term pour lagrikiltir. Anfet, akoz zot servi sa term mwayen term, non pa long term, ou nonm lagrikiltir, tourizm, lekonomi ble, digital economy, sekter finansyer la, akoz pa bann plan long term, me plito mwayen term? OK, be akoz nou bezwen rezilta ase vit. OK? Si nou pe dir long term, i par lao 5 an. Me nou pe dir mwayen term, ou pe koz ou 2 a 5 an. So, nou Bidze ki nou fer, nou, i en Bidze, wi, nou annan sa vizyon pli long, me nou Bidze li, i en Bidze, nou annan en 3-year budgeting. So, sa li, lo li menm, i mwayen term. So, nou bezwen, me sanmenm sa nou servi sa mo mwayen term, akoz nou pe get ki mannyer nou depanse pour achieve bann lobzektif dan sa dele letan. Ou nonm rediksyon dan taks biznes, e mon konnen ou'n dir pa tro koz lo saler, me selman olye donn rediksyon lo business tax la a sa moman, petet akoz pa ti'n plito ogmant sa threshold ki dimoun pa pey taks lo saler, pour le moman i 8050 roupi, akoz pa ti'n ogmant li, fer li vin 10 000 roupi, akoz parey ou'n dir, napa logmantasyon saler, so sa ti ava alez en pti pe bann travayer. Nou bezwen think en pti pe pli lwen. Se ki nou bezwen kree plis louvraz. Nou bezwen kree plis louvraz ki more higher paying jobs as well. E pour fer li, ou bezwen revive ou lekonomi. OK? Si zis ou donn saler, sa i pa pe revive ou lekonomi li. Me ler ou pe donn lespas biznes pour li agrandi, pour li kree plis larises, tousala i trickle down e i pli soutenab dan long term, pour dir, be, ler ou sekter prive pe grosi, plis louvraz, saler i monte, akoz i annan plis demann, e dimoun i benefisye plis ki si ou fer li direkteman. OK? Nou osi koz lo en revizyon lasistans sosyal, en legzersis plito, en legzersis. Me si ou rapel, IMF ler ti vini 2008, ti annan en pe keksoz ki zot ti fer pour koupe, pour redwir. Petet la avek sa revizyon ki pe vini la, ki nou pou, zis donn mwan en enportan, en pti kou ki pou arive avek lasistans sosyal ki deza annan. Sa bout ki mon'n mansyonnen, i koz plis lo sa kote social safety net. OK? E nou'n war, parey zot in mansyonn mwan, pour dir, sirtou bann ki lo bann saler pli ba, pour dir pri lavi in monte. OK? E sa bann alokasyon wage ki ti ganny fer, ti avan pandemik. E savedir, i annan en gran posibilite ki sa bann alokasyon mannyer in ganny fer, i tro ba. Sanmenm sa ki nou pe dir ki, me nou bezwen ogmant li. Me kestyon se, ki kantite ou ogmante? E ou pa kapab zis vini dir, mon pe increase sa. Ou bezwen fer en proper evalyasyon, e la kot Minister Finans, Labank Santral, National Bureau of Statistics, ASP, Minister responsab pour sosyal, pour zwenn ansanm pour fer sa analiz, pour dir, be, ki nivo ki nou bezwen fer monte, ki sa i ava donn sa soulazman bann dimoun, sirtou ki lo saler en pe pli ba. Vwala, se la kot nou ariv a lafen nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv. Bonswar.